Mui ha jwale re na le mme o ile a go goma jwale ka bang ba ile ba etsa nako e fetileng gore re tlo mo batlela lerato la pelo ya hae ha re utlwa gona mme ke mme mang Mme ka moha o bokae ke mme mang ke o ste mo thobi o maputso a modisa o modi ke na le 43 na le 43 le wena o tlile lanong la pelo e ja serati ebe o batla go ba le motho a jwang a tseba motho e ke mmatlang ke batla motho wa a tsebana le ntate modimo a polotseng a bolokehileng tjhe ha ete ka ba motho fela eo a teng fela ebe motho a tsebana le ntate modimo ebe motho a le modi ka e fihlela se ka e bonyana ebe 45 to 50 o na le bana ke na le bana mme ba 6 ba 6 o kile wa nyala ke le ka nyalo ntate o ntse le teng o le teng bophelong ba hao ha sa le teng bophelong ba ka se la seragwana la gwane jwang ka molao jwang ha ra wana ka molao ka mangolo fela yena o na e lapeng hore ha sa ntlhoka ka bophelong ba hae ha ka kgutlana ja go hloka hore ha ke nahane a tla e bonana taba ena e tla e sebetsa jwang hobane hangata taba tse tjena o fumane motho a sa bona motho kae ha e motho e mong a sana le motho o tsebe o tla fumana a kgothotswa ke ntho a ipolelle fela hore ha ke batla motho aka ho ka etsahala fela ha ke nahane hobane o na re taba ya pele o na betse mme wa ka hore ntho e etsang hore qabane ke taba ya kereke ke kenang ya sa e rateng jwalo ntse le kerekeng e ntse ke le kerekeng eno ya sa e batleng ga o hlophetse motho mme ke tshepa hore o tla utlwa taba tsena mohlomong ke tsa beya taba tsa hao ka mosing tsa hore jwale ha le soka la rwana mohlomong ka molao hantle ke ile taba dipuo fela thank you mme o di beile jwalo ha re tlo utlwa hore na ntate ena o tla re ena se a se batlang lenano la pele ja serati ke eng tsa sena ka jeno Mui ha jwale kana le ntate ha go tlo gona ntate ena ke ntate mang ntate dumela o phela jwang ntate fetela ka ntate mang ke ntate mo ha o wa setlana ntate kolonyama ha ka kobedi yana le wena o teng mona pelo ja ka nna ke ithomelletse ka jeno o tshwara ke kgale o batla wa teng la banye o nako e kae bonyane o eme nako e kae ke na le ngwatse le some kaofela ke ba bua mme o salang tsia 2010 ko o sena motho ke sena motho o etse ka go lekane jwale le wena ka ntse o hloka motho le nna ke hloka motho jwale tshwara sa le ke ka semese tsena tse di feta o ntse o le mong ke sena mma dikotlolo ke sena motho a ntlhetsetsang a go batho ha tle nka impole le mo tsa hao di kae le mo tsa ka di 47 ke hlile 1977 o batla mme bonyana le mo di kae ke batla mme a ka tloang ka 42 30 to 40 o na le bana ke na le ngwana le mo ke ngwana wa ke moshanyana o hlaile 2004 empa ho mme ha yana jwale ha ho nna o tla go mpolele le ha gona jwang la gona jwang mme ke bona ka ne re sa tshepallane le yena ha ka le babedi ne sa tshepa ha le babedi ne re sa tshepallane bobedi ba bona e mona tswa ka mona e mo le yena ke bona ka hono le jwang ha ke sheba bua go nna tsela hore ha o sa tiiseletseng ka lebaka la go hlakana botshepehi go a ka ho yena kapo ba hae ho nna ke yona ntho ntse ke yena re sa le mmoho jwale la gwanetse fela kapo le la etsa ga gwane tjena fela ha ka gona tse se go tshepa ke a gutla ke ba etsa ba bua mmeno nna ke bua mo balla ka o to ke two spirit mme batho ha bona ba ntse ba tsama mo ba ka bane o sana le ntate a phelang le yena jwale le nna ha ke na ba ka dumela go motho a tswang mahabadi ba ka go khutlela go nna o khutliswa ke a ke go no sontse o tsamaile o inyalletse mme o khutliswa ke ana jwale e di ba etsa o batla mme a tswang gore
boleng ba mme o batla mme wa mofuta ofeng? ke batla motho wa mme ha banyaneng o utlwile bohloko ke tlabe ke utlwa seo a se buang ha ba Wena o la utlwa bohloko. wa jwale le nna ke utlwile bohloko ha ba mme mohlala mme o hlokalletswe ke ntate jwale o sa nkile qeto o lokile ha le bothata le yena Okay. Re na le mme mane o lokiseditseng yena mme ke tshepa hore he wena jwale ka ntate o tla hlobue taba tsa hao o di behe hantle ka boqhetseke mme a utlwe hore ntate eno o tseba taba tsa hae e le hore taba tsa hao di tsebe ho ba hantle eya ke tshepa hore he o tla tloha tsatsing lena le wena o na le motho. ke na le tshepo e jwalo Ke a leboha ntate. Dankie. Ntate o di behile jwale moo ho ntse hopola he ntse re le ka mona ka Mahlakapese River Resort ke bona tsatsing la kajeno ba tla be ba fa batho ba rona dijo ba na le sebaka se se haholo etsa hore he le wena o se fetwe tsatsing la kajeno ke pelo ja serati ke kgotso nna Dumela ntate. o phela jwang ya ka Ka mohau le kae? ka mohau Ee. ke a leboha lebitso la ka ke ntate mohau Maswetlane ha e setse kolenya maka kobedi ke le ke swa se sa le lebese ke phela hana mono ke tswa teng ha mpona ke le tjena Oh, ntate. jwale ka ba mme a ja ke mme mang Oh, ke temo Thobi. Ke dula Maputsa ha Modisi. Ke tloha teng le hona jwale. o mme tomo ka postomo Ke auste moo. ha o se mo ke ya ka wa nyala wena ba hao Ee, ntate. ya ba yang ka bophelo di bua ka thoko E ba di mpeha ka thoko. ke botsitse ke ne ke re nna ke la ka nyala mohatsaka o ntse a phela ha so hlokahale jwale ke yane o ke o bua o sale o thwe ke Tospruit South Africa ka kwa o sale ka kwana ka 2010 ho fihlella hana tje jwale ke utlwe o sana le motho ya phelang le yena ke mokgwa o nna ke la ka kgetha hore ke tlametse ke fumane motho e ke tla phela le yena a nratang e ke tla mo rata le nna Oh, ntate. Le nna ke tlile mona ka sepheo sa ho tla batla motho e nka ka phelang le yena. Fela ke batla motho a tsebanang ntate Modimo. jwale o kompolelle A pholositsweng. o itse ntate molekano o kae bana ba bakae Bana ba ka ba 6. ba 6 Ee. ke ba ntate a le mong Ke ba ntate eno a le mong. a o lahlileng ka bana ba 6 Ee. a moholo le modike ya ba o qetela A moholo o na le 28. O qeta o na le 13 years. a moholo ke mosanyana Ke ngwanana. o ka ha so nyalo Ha a so nyalwa. Ntse le ausi. banana ba bakae Banana ba bararo, bashanyana ba bararo. nna mmeelana ho yena ke na le ngwana a le mong wa mosanyana ya matsong a hae hana jwale kenana a na ntse a le matsong a ka wena o kgetha ka monke a ye ho yena jwale mmaka e be ho jwang o ko sa ikgahleletse monne o a nyale a se sedimo Ke sena yona taba ena. o ko sena tlhaseng Sekuba ke sena yona. e be ke taba yona eo ya nyo kepadi eo Ntate. ha wa utlwa thanke mme bana mme banna ka na mme a ka hangate ke a ntlhatlhile ya ka Ka se ke ka utlwa. ka re mme hangate ke mo rata ke tlhatlhile ya ka le ke mme
ntate modimo ne ke utlwa ke na le tlhaselo mme e na le rato eno ke kutlwa le siyo teng wa tseba ngwane sena ne ke o ratile ka nnete sama nnete ke qala go bona go tle taba bona motho mo rata jwang o kala mo bona nna ka nnete ne ke o ratile khana o itse go tloa maputsi ga ka mmodisa mme teng moo e leng wa tseba ga e ne bone go etsala ga e ne ke utlwane ne re tla tla re tloa se re tloa re le babedi moo ebe re se re sa lwale go fa ke tlotla re lokisa taba gona ka bana re etsa jwang ho jwang empa ntate o tla mo fumana le yona ke kopa tlampa a be le pelo tlhomodi ya gore a tla tswa be maikutlo a tla tswa le yaka empa ntho e ke e thabang ke ga o njwetsitse gore o utlwa go sena lerato le nono go nna eo ne ke utlwa ke e thabetse gagolo ga motho a ka jwetswa ka mme ke mo ratang bana a re ga nka rate mme teng moo mme dilemo tsa ne di le kae dilemo tsa di le kae 43 e ne le tswa tse nepagetseng ga ba potsong e bja ke botse ne ke itse ke batla 42 fa to ya go 40 o ne ke tswana a mmodisa moo me madiba masokwana ga se mo ke tsebang madiba matso ga jea motete ke ga o ya katse lela o ya motete o feta teng le katse ga se mo ke tsebang kolonyama bana ba e tseba ke a tseba ke a so tseba kolonyama setopong mona ga o feta ga o tsebe ka metseng ka kwa ke tseba ke feta tsebe a bua ke ka metseng ka kwana gae batswadi bona ba kae ke mme wa ka fela teng ntate o sa tlhokaetse wa tseba mme go tlile kwana ga tseba ga tseba gona ka nagana ga kwa o mo golelela tabela ga o tsoro se di iponetse lenyalo nna ke a tsamaya ke la ka nagana go ga tlo nkgothaletsa ke la ka nagana gore ga tlo nkgothaletsa o tla rena a se ke na le bana jale mpolelele gang ga o ne ba o fone motho o mo ratang jale o sa mo bolelela yena a go ganela fela wena o kgatlhoe teng o ne tla e sebetsa ne ke tla mo jwetse o ka jwe ke a tsamaya nna ga bayo ka bobedi batswadi ntate ga bayo ka bobedi ga ba yo ba ka bobedi bonyana no batlile motho a le motse kae o 45 o fitlhela o 50 e ba bona sentse kulo fitlha go 50 o na le bokae 47 go setse ganyane o fuana motho wa tlhoko ya gago go setse ntho e nyane bonyane wena o batla ngone o batlile motho a jwang ye nnake o ne batlile motho a jwang bonyane a shebe ke tla ga jwang a nje bontate re a tshwana ka ditiro kao fela ga nna ntho ke tsebang ke ya gore ga di batle mme ya masesane a seopa se se sesane
bashanyane ba ka ha ke ba batho ba ke ratang le bana ba ba sesang ke rata motho a batlang a iphile mmele like wena tje ba le nneso batho ba ke duku ba tlo ba botsa ha o sa kgotsofala le ba tswela pele go batisa ka potšhe ke go jwang ke tla bona ba tla reng ha ba potso e ka ba teng yona haeba ntate ha ba potso e ka ba teng a se ke tloga ba tloele fela ka nnete ga ke na ba ka ipheta ga ke tlotse ke tlotse nka tlogela ke thope ntle ka mokgoo ko e ke etelana e be le monate nama ya bona Mohimme le ntate ba bile dijong mmoho ba buisane ha o tlo gona ho ya ka mme o tla re o bona taba tsa hae le ntate di tsamaile jwang mme le jele mmoho le ntate a re bue ka dijo pele ebe o utlwile mahlaka pesi le phetse jwang e phetse ha monate mme mpa ikutlwa ka o tla re empa sa hana ho theoela kapo tsa theoela a dila tsa theoela di monate di monate. ebile di ngata eya mme ha re utlwe taba tsa hao le ntate o bona ka taba tsa hao kore ho ya ka wena taba tsa hao le ntate di tsamaile jwang di tsamaile hantle mme fela jwale ne ke sa lebella bona ntate ke sa lebella bona motho a tshwanang le yena jwang kore a ko ntlhalosetse a tshwanang le yena ka mokgwa o feng o no sontse o na le a picture ka kelelong ya gona o batla bona motho wa jwang ne ke sena yona fela o bone ka o na le bothata bo letsogong jalo okay jwale o bona ekare taba o la mmotsa gona ke eng ke bona e ka letsogo la ga o le na le bothata ebe go etsalang ga ka mmotsa o tseba ke go no tlamehile go o tsebe ntate le dipotso tse kore ha ke na le wena tjena ha eba o sa utlwisise mohlomong gae ke bona lao e ka motho a kenye le sale mona jwale ke bona go le tjena fela ha ona letho go etsahalang tlamea o be o mo botsise taba tsena e le go tsamaye mona o sena kgwao ha ke re go jalo mme fela jale e nngwe ke ya gore ga ke re tjhe yena ke mofuta o ko o batlang wa motho a bolokeileng fela jale motho ha iketse ko go bona ke na le moya ono ke gore ke tse go bona ha go tlhe boemong bo nkare ka mantswe ya hao a se ngata hakalo o leka go hlalosa gore boemo bona ha wa bo kgotsofalla a ke ga ke bo kgotsofalla fa be lena ha iketse ha iketse tjoro o batla ho etsa bang o batla ho tswela pele le yena e le go mohlomong boemong bo ba go se iketse wa hae le bothatanyana bo bonang a na le bona o tsamaye o lo mooka o be le yena kapo o re tswele pele o impere lo batlela motho e mong kapo ke sa ikhutsa hanyane kapo ka ke tswa ke sa ikhutsa hanyane ke sa inahana o sa inahana na o etsa ba ke tla mo fa nomoro ya ka ke tla bua le yena le wa lona ke tla gutlela ho lona ka nnete he ke tshepa gore qetellong o mogana modimo o tla go fa tsela yeo a nanang gore e nngwe ha ke a hlokomela go mmotsa gona go etsaetseng mona kae o letsogo e ke yona nne ke re ke taba ya gore o ntso mohlomong bobong ba ga gona ge fane ka monyetla wa gore le kopane le buisane ha e le mona o ntse le tla fanana dinomoro o ntse le ona monyetla wa gore mong ba lona o ka botsa gona go etsalang e le gore
mehato e yang pele e se le bobeding ba lona hore na le etsa bang. Ke lakaletsa Katleho le mahlohonolo mohlomong pheletso ya taba tsena e tla le kgotsofatsa bobedi ba lona. Ke a leboha. Mme o di beile jwalo ha re tlo utlwa hore na ntate ena o tla di beha jwalo. Moe hopola re ntse re le ka mona ka Mahlakapesi River Resort ka Hastini le Ribe. Mme re na le ntate re tlo nana re ba bone ha ba e ja mmoho le mme o sa beile taba tsa hae ha go tlo gona ntate ena o tla re o bone taba tsa hae le mme di tsamaile jwang ntate. ka me Le jele jwang ke jele hantle. a kompolelle he o bona ka taba tsa hao di tsamaile jwang le mme. Taba tsa ka mme le mme ha di a tsamaya hantle hohang. Bothata bo bule Mme o bona sa lebello o tla kopana le motho a tshwanang le nna tjena. a go bolelang ka seo ha o hlalosetsa. Ha a hlalosa ona ha kgotsofale ha fihla kae. A ko mpolelle ha o buisana le mme o mo bolelletse ka wena ke mo botile ka o mo jwetse taba tsohle tsa hao. o tsebe motho ha o batla a tlo phela le wena o tlameha mo bolellele le mathata e bang o na le ona hore ke tjena fela e ka nna ba ke na le bothata bo itseng. Yeo ha ka fihlele ha la e fihlele ha wa bona ile taba e bohlokwa hore ebe bonyane o tsebile taba ye hobane motho e mong le mong nna le wena re beha taba tsa rona mona re le babedi ha re di beha o tlameha o tsebe hore na ke ikenya ka hara eng mme ke ikemiseditse hore ke kene ka hara taba eno kapo jwang. Ha ka ba e hlalosa mme ke mo file fela ka hore nna ka bophelo ba ka na ho etsahalang tje a bontsha ka dituku a sena ntho e nngwe ho nna. Mme la ha e tshwana jo ka bua India moya ka ebe mme o banna o mpona ke le motho a buang. Wa utlwa hantle nna ne ke ile ke kopa o ba thuse motho a ka bang bana ba babedi 1 or 2 jwale mme o na le 6 jwale 6 ya hae e ne e sena taba bana ha se ba hae ke ba ntate Modimo ba ne ba sena le taba bana jwale ha mme a ha ntshwarela letho ke ka bua le nna ke kgatse wa moya bana mme o bana ka re ke ya bantho di hodima bana ba tsheletseng hona mme a ka nna thola ka bana ba tsheletseng bana ha ke na taba le bona bana. Ntho engwe ya bohlokwa o tlamehang hore ke hlokomeledise le batho bohle ba bang ba tla lenanong le pelo ja serati ke hore ha o tla lenanong lena le wena o be ntho engwe le engwe pepeneneng le gona ga e tsebe ha o na le bothata bo itseng o bo pepese e le hore le gona ha re tswa re lo etsa taba ya rona ya ho batlela motho eno ba tseba hore go batlela motho a eba mohlomong na le bothata bo tjena na taba ye ke taba eo ka kgonang ho inka kapo jwang hobane ha o se jwalo taba ena e tlise bothata bo ka bona ba qetellong ya qetello dintho ha di tsamaye hantle hobane jwale dintho di saka tsa beiwa poaneng ntate empa he boemong bo o re gona re tsebang ka le bo moifa wa pele ja serati nna o tswele pele go batla le motho go no mpatlisha mme fela o theole lenane la bana ntate o mphokoletse lenane la bana hana o itse a na le ngwana le mokapo babedi 1 or 2 ha o le bangata ka ba 3 ho nepahetse ke a leboha ntate ke o lakaletse Katleho le mahlohonolo mohi o di beile jwalo ntate. Mohi go bile jwalo se sena ka jeno lenaneng la pelo e ja serati ha ne re le ka mona ka Mahlakapesi River Resort mme he ke mane mo ke itseng ba tla o natefisetsa dijo ba tla o fa ntho tsohle tse monate o ntse go bana le sebaka sa bona se setle haholoholo o ntse le moetleng wa bateng lenaneng la pelo ja serati ha fela wena o ka re tshwara ka mahala ka poa ya leboteng la rona la Facebook mane wa re ngolla wa lahlela ka leboko saneng ka mono wa re bolela na o batla motho wa jwang gona ga tla o batlela
lerato la pelo ya hao. Ntse gopola lenano la pelo ya serati le ba teng Sontaha se seng le se seng ka hora ya borobong hoseng, mme le phetho hape ka Labobedi hoseng ka hora ya borobong, le boetse le phetho hape ka Sontaha ka hora ya pele ha e otlile ka metsotso e 30 motsheare. Ke re ba file mona pula reng ha ebe kgotso ho pelo e ja serati, get a partner. Asbonge.